Omode nini hamjakma, bahaikhe mansinai hamjakma, bufru mansinai khakjangma tabu, belai wana laijak dofani tong kosong lukurok. Kamini kebang ma tong kosong lukurok, tong kesang tongnani musungkha, khakjangma mannani musungkha. Aboni bagino ubagrani, hanchini khorang no sotonoi, khorang baksake chiri khoklui. Keplai ni mariwo sokpaikha, hanoi, gereng thayo tongthoklai tongmani bisingo. Tabuk, thanchani mungno bandiwi, khoroksa khoroknoi themrang borok. Sakni takukni sakao choprop ma thagyaku. Abo hai belai selengma singcha tomungni bagui, ani khajani tripuri takukte buhuk songno oyei sajawo. Tei, khakchangmani khorang channel ni bisingtui, oyei sajawo, nung, soino dofano phiyokna muchukhe. Eba dofano hamjakmani tongkharingke. Nini ari enggai basanai borokno nung khakchang rwnani lama naitubu. Nini ari enggai basanai ni kaham khlaidi. Omo se kubui hamjakma. Tahukte bukhukchong ilembakni kogo omo haino sajago. Nono hamjaknai borokno simi nung hamjakha tangkai. Nung buini slai bara nini thani hamjakmung tamo tongmani klai. Aboni bagino ang soino kubi kok sanai omo hai themrang borok dofano phiyokna chugya dofani samung khlainani chugya borokni thani kubi krui omo hai borokni bisingtui thinango bubagrani borom derari wibo mano aboni bagino hus engbai di takukte bukukchong bubagra lobjak thon hambai.